Oha sakao jotoni slai porijakmani bijapno wngkha Bible. Oha sakao jotoni slai Bible followers rokno gobang tei oha sakao jotoni slai translate eba kok slaijak bijap wngkha Bible. 2500 ni slai phano language eba kok bai o Bible kok slaijakha. Tamni hinba o Bible wngkha kaitorni kok kwthar. Kaitor bini diary eba prophet tei bini selengrokni bisingtwi bini phola kwthar bai kobolwi o Bible no swijrikha. Bible swijakmani kaisa jorao eba kaisa molo swijakmani wngya. Tei swijnai rok bo khoroksa wngya. O Bible swijakmani juda juda molo tei juda juda borokni bisingtwi swijakha. Phia o Bible ahaino swikrung uanso kwrung rok swimani wngya. Jeng Bible ni writers rokni kothoma no naikhe o Bible no swijnai rok aromnai rok lekhapora kwrwija rok phano se swikya. Ilembak eba Bible bahaike swijakha tei Bible tamni bagwi borokni langmao nang. Ilembak ni 2 Timothy chapter 3 verse 16 no sao. Ilembak ni bebak kokno kaitor bai koboljagwi swimani abo kubuino phwrwngthani chugo tatal hwnwi phunuk thani chugo samung chaya no charu thani chugo phia kahamke tongnani phwrwngthani chugo. Phia norok sawi daman jeng tabuk yago twi Bible poriwi tongmani kaisa jorao o Bible gmawi thangjak swkmawi tonijak. Tini abono ang norokno o Bible bahaike oha sako tesa kuplung wngkha aboni laibuma no sawi khwnarwano. Bible wngkha bak nui-khe bakjago swmai kwcham bai swmai kwtal eba Old Testament bai New Testament. Old Testament wngkha Jisu Kristo achaina swkangni kogrok tei New Testament hwnkhe Jisu Kristo achaibaimani yagolni kogrok. Phia bebagwi Bible o 66 books tongo tei 40 jona ni slai phano kwbang borok bai o Bible swijakha. Original o swmai kwcham Bible khe Hebrew tei Aramaic kok bai khe swijago tei 39 books wngkha Old Testament. Tei swmai kwtal Bible khe Greek kok bai swijago tei 27 books wngkha New Testament. Bible ni puila author eba swinai wngkha Moses. Bo kaiba bijap swika aborok wngkha Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers tei Deuteronomy. Old Testament khe Jisu Kristo achainani 330 bisini skango complete wnggo tei New Testament hingkangke 90 AD o complete wnggo. New Testament ni paithakni book wngkha Revelation. Abo wngkha John bai swijakmani jephru Jerusalem doli oroi poroi khe sbai sukrupjagwi tongo afro kaitorni bororokno khakchangma rwnani tei thinangni khatungmano phunuknani bagwi Patmos ni kaisa twi kwcharni hao John no kaitor bijon phunukka tei bo Revelation bijapno swika. Phia jeng tabuk yago twi tongmani Bible khe collection khlai complete khlaijakha 400 AD BC o. Yaphangni Christian rok palkhe kuthumui bebak Bible no thumui o Bible no bebagwi 66 books khlai complete khlaikha. Phiaba puila o Bible Latin rikthai bai khe simise rikjagwi tongmani aboni yagulo Bible English kok bai translate khlaijakha abo Roman script bai bo swijakha. Bible no puila English bai translate khlai complete khlainai wngkha William Tyndale. Bo o Bible translate khlaithani o bwsak kirima singsa satok mungmankha abo sawi sabaya. Jeng Bible ni Acts of the Apostle eba samung book porikha hingke sawi mano yaphangni Christian rok kaitorni kokno hamjagwi poriwi belai kheno erkha. A jorao jesukmano Christian rokno satok di borok tebosi eri phaio kaitorni kokno borok tebosi hamjakmani bangrwrwgo. Kwbangma Christian rok arrest khlaijago alongo chopjago butharjago haipano borok kaitorni kokno borokni bukhukni sokomori manliya. Aboni ulo shaitanle kaitorni kokno sokomorna bagwi Christian mothao hapaikha. Romni bugra kotor Constantine ni bisingtwi shaitanle kaitorni mothao hapaio. 312 AD BC o Emperor Constantine Christian mothao hapaio. Phia shaitan bai twiduljagwi March 7 321 AD o khe bo Christian mothani authority bini yago nau tei Christian mothao tatal phwrwngmung no tubu. Aboni ulo shaitanle kaitorni kokno khibirnani tei Bible no sokomornani bagwi borokni banokma kerong eba tradition no Christian mothao phan bai khe thepanani naikha. A jorao pop eba papacy song Bible joto borokno porinani riliya. A jorano pholani mwnakma eba spiritual darkness hinjago tei a jorano dark ages ni bo sinijago. Abo 538 AD ni simi 1798 AD jora. A jorao Roman haphang tei pop song thancha wngwi Bible ni kokkubuino twinai Christian rokno belai kheno satokha. Baksano arrest khlaio baksano alongo chobo tei danjion rogo dao. Baksano butharo baksano singho hakoro khiklaio tei baksano hungke ba singho bai riphirik riwi wathar riwi butharo. Phiaba asuk pholani mwnakmani jorao phano kaitorni kokle kwma sugwi thangya. Asuk ki Christian mothao tatal phwrwngmung habwi tei Bible
kebono porinani rizakliya ngei tongmani jorao puila a tatalno protest khlai basakha khoroksa kaitorno belaikhno kirinai borok kaham John Wycliffe. Protestant ni laibumao John Wycliffe wngkha the Morning Star of the Reformation nibo sinijago. 538 AD ni siming chengei Bible no sukmamani jorao Roman Catholic ni priest wngkha hingke simise o Bible no porinani sujog eba sebrjago. Bible ahaino borok ma poriya. A jorao borok Roman Catholic ni pop father tei priest rok ni thani simise sumsokbo nakar ma sannai hini sajago. Abo haike PPC song tatal frengmung Christian mothao tobukha. Hake Bible kebono porinani riliya kubuino sawi manani kirijagoi a Bible no haino kuna besero dawai tonika. Hake John Wycliffe bo khoroksa Roman Catholic ni priest no. Bo borok ni University of Poriwe Roman Catholic ni priest ngei manka. Apurusi bo Bible porinani sujog mano eba sep mano. Phe bo jefro Bible porikha apuru bo kubuino sawi manka tei mothani tatal frengmung rokno bo nugui manka. Hake bono puila Protestant ni ojama ngei basakha. Aboni bagino bo o Bible no joto borok ni yago yafar kalangnani chaitokha. Hake bono puila Bible no English kok bai translate khlainani chengo. Tamni hunba a jorao Bible kuno language eba kuno kok bai swijagya translate khlaijagya te keboni yago bo mataiya. Phiaba bo Roman Catholic mothabai kagei Bible translate khlaimani sawi manai pop song bono belaikhno joli jagai butharnani rutuk laikha. Haipano bono romui manya sikangono bo sakhamya ngei thui thangka. Aboni ulo phano pop song thamchi paijagya bini bwsakno hakoro dawai hor bai sokka te bini thaplano khe tuimao kochok riwi rohorka. Phiaba John Wycliffe simiya kaitorni Bible ni kok kubuni bagai teibo PPC song no kebengei reformers rok phaibekya basakha. Waldensis Bodol John Huss Jerome Martin Luther song akorok. Hake John Wycliffe ni yagulo Bible translate ni samungo yak gadalkha William Tyndale. England hawo Bible bakna ni bagai bo khathonka. Aboni bagai William Tyndale no alongo chopjakha. Bini kok slaimani Bible Germany hani Worms hangkoro print khlaijaka. Haipano yagulo bini a print khlaijak Bible no sokjakha. Bo satokjakha te AD 1536 BC Belgium bono busthumjakha. Jotono bono majra berlaikha te tongtharno kebengnai hini majra berei bono sogui butharnani dagikha. Bono kaisa thongo khawoi arono kotok sororwei sogui butharka. Bo thuina sikang khorang sotonoi chirigei saka. O kaitor England ni bugrani mokolno phiokjadi hnei. Phiaba kaitor khe William Tyndale ni surimungno khnaka. Bo thuimani bisik brei ni yagulo England hawo kaibrei Bible translate khlaijak publish khlaijakha. 1611 AD BC King James Version Bible print khlaijakha. Kubuiko khe abo William Tyndale ni samungni bwthaisi. William Tyndale ni English Bible translate khlaimani samungno rutuk khutuke cherei naine rok wngkha khorokchi ba scholars rok. 1611 AD BC King James Version Bible ni Smai Kacham Bible 76% kok slaine wngkha William Tyndale. Tei Smai Katalo khe 83% bini kok slaimani. William Tyndale thimani yagulo phano shaitanle Bible no sokomornani mang lama rutugui tongo. 1789 AD BC France hawo urumuru nangkha. Apati mungno laibumao French Revolution hnei sinijago. Apati mung wngkha hapang sakbai thang Bible no kebengei basakha tei Christian rokni sakao yakti saka satoknani chengkha. November 10 1793 AD khe kaisa ter kotor khlaikya. Tei aboni ulo November 1793 ni simi chengei a tero mutai rokno khulumui aroni hapangle Bible rokno laharo kariwi horbai sokka. Hake Paris tongthar sbaijakmani June 1797 AD jora France hawo belaikhino urumuru nangkha. Aboni ulo France ni hapang a restrike religious law no noririkha. Te papacy ni phanbo 1798 AD khe paikha. Tamni hunba a bisio borok ni samung chayani bagai France ni military leader Napoleon Bonaparte February 10 tarik 1798 salmariwo Pope Pius VI no romui France ni alongo chopkha. Tei arono o Pope Pius VI bo sakhamya klai thikya. Hake France Revolution paikheno kaitor ni kogle tei waisa naithok ke thangsawi phaikya. 18th century ni paithago kaitor bini bagai mol paithak jora kothuma kaham pirnai rokni khawo sisamung rikha. Hake borok Bible ni kokno khasrangma baikhe pirlaikha. Borok ni bising mung ganang khoroksa William Carey
bokhe chini o ha Bharat eba India o phai o hani kwbangma kok bai Bible no kok slaikha Bible ni kok no teibo phuarnani bagui missionary rok sungsar gwnangui koprok laikha omorok no wngkha tini nini ani yago Bible man thokmani laibuma tamni hinba soitan jesa kaphrawi chaitokphano kaitorni kok Bible no sokomori manya samrok morano khumbuar babrai ingo phiaba chini kaitorni kok thairokle mol brum brum no tongphlainai hake khajani takhokte bukhuksong norok botini kaitorni ilembangni kogrongno tei tebo sinani muchungkhe Bible ni kogrongno tei tebo sinani muchungkhangkhe o channel no subscribe khlaina di o channel katalkho norok o channel ni bisingtei tebo kwbangma kaitorni kogrok khnawi mannai tei puilani sing paithak jora o video no naimani bagui norok no belai kheno hambai।